Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi washabihi wa man wala amma ba'd. Para pemirsa yang dimuliakan Allah Ta'ala, baik yang hadir secara langsung pada malam hari ini ataupun yang tidak hadir secara langsung, ya, pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kepada kita kesehatan sehingga kita dapat mengikuti ngaji pada malam hari ini, ngaji kitab An-Niyat, ya. Kitab An-Niyat, ya, yang kedua kalinya. Salawat serta salam semoga tercurahkan ke pangkuan beliau Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Semoga kita semua mendapatkan syafaatnya di yaumil kiamah nanti, amin Allahumma amin. Mari kita baca Fatihah yang kita khususkan kepada Kanjeng Nabi dan para ulama, serta wabil khusus kepada muallif kitab An-Niyat, yaitu Al-Habib Muhammad bin Alawi Al-Idrus Al-Hadrami, yang lebih dikenal dengan Habib Sa'ad. Semoga kita mendapatkan keberkahan ilmu beliau ala hadiniyah ala kunniyatan sallallahu bisiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya, ngaji kita pada kesempatan ini adalah kitab An-Niyat. Ini kitabnya bisa dibeli di toko, kalau nggak ada ya online ada. Kitabnya An-Niyat PDF, saya belum tahu entah ada apa tidak ya di PDF. Kalau terjemahan ada kayaknya, saya ngecek itu ada online, itu juga sudah ada terjemahnya kan ya. Kalau terjemahnya dengan harga sekitar 40 apa 50-an gitu ya, yang terjemahan kitab ini. Kitab An-Niyat menerangkan beberapa niat, jadi beberapa niat yang ditulis oleh Habib Muhammad bin Alawi bin Umar Al-Idrus, atau yang diberi lakop Habib Sa'ad. Beliau adalah orang Tarim, Hadramaut, Yaman ya. Beliau ini kita bahas biografi sekilas tentang beliau dulu sebelum kita memulai. Jadi ini pertemuan pertama ngaji kitab ini. Habib Sa'ad ini atau Habib Muhammad bin Alawi Al-Idrus ini, kalau sekarang beliau sudah meninggal, sudah wafat sekitar tahun 2011 kayaknya beliau meninggalnya. Jadi kalau sampai hari ini ya sudah sekitar 11 tahun, berarti 11-12 tahun ya meninggalnya beliau Habib Sa'ad. Kalau fotonya banyak di internet, tadi di WA dan di Facebook saya juga saya share itu foto beliau. Secara fisik beliau itu kurus ya, badannya kurus, dan beliau itu punya sakit waktu masih sugenge, itu masih hidup, itu beliau punya sakit pernapasan itu. Jadi di dalam beliau itu sering ada disediakan alat-alat untuk nafas gitu loh, apa bantuan pernafasan itu. Nah, beliau saking ya beliau kena kurus banget itu kan. Beliau alim secara pendidikan, ini beliau asli orang Tarim. Beliau ngajinya di Rubat Tarim. Rubat Tarim itu punya termasuk pengasuhnya adalah Habib Abdullah bin Umar Syatiri, abahnya Habib Salim Syatiri, Sultanul Ilmi, Sultanul Ulama itu beliau ketemu dengan Habib Abdullah Syatiri juga, dan juga ngaji sama Habib Alawi bin Syihab, itu abahnya Habib Abdullah bin Syihab Mufti Tarim, gurunya Habib Umar bin Hafid itu ya sudah meninggal juga, dan beliau ngaji sama Habib Muhammad bin Salim bin Hafid mu'alif ini. Jadi gurunya itu termasuk Habib Muhammad bin Salim bin Hafid, yaitu abahnya Habib Umar bin Hafid. Setelah beliau jadi ulama, ganti Habib Umar bin Hafid. Guru mulia Habib Umar itu ngaji sama beliau. Jadi beliau ini termasuk gurunya Habib Umar bin Hafid. Nanti kalau kita ngaji sudah beberapa kali, nanti insya Allah saya beri sanad keilmuan itu, nanti diantaranya ada jalur-jalur sanad keilmuan. Kalau sudah beberapa kali nanti pertemuannya, tapi itu
ada jalur dari Habib Umar bin Hafid juga. Nah ini beliau adalah termasuk gurunya Habib Umar bin Hafid. Jadi kalau Habib Umar itu gurunya banyak dan kita masih banyak yang menangi ya, termasuk Habib Salim Satiri, Habib Hasan Satiri, Habib Zain bin Semit yang sekarang masih itu malah Habib Zain itu. Habib Zain bin Semit itu yang alhamdulillah diberi umur panjang, semoga ya mau sehat selalu, tambah umur panjang. Terus Habib Zain itu yang tinggal di Madinah, yang muridnya beliau itu ngarang kitab Taqriratus Sadidah itu. Beliau punya karya Manhajus Sawi itu yang terkenal. Itu termasuk guru-guru Habib Umar bin Hafid, dan termasuk ini Habib Muhammad bin Alawi Idris Habib Sa'ad itu. Dan ngaji kita 2 kitab itu ya alhamdulillah itu pengarangnya secara tidak sengaja itu namanya sama, nama beliau dan abahnya sama. Kalau yang kitab Khosaisul Ummah Al-Muhammadiyah itu karya Said Muhammad bin Alawi. Ini juga kitab niat ini yang ngarang asmane Habib Muhammad bin Alawi. Sama, cuman ini marganya Al-Idrus, keturunan Sayyidina Husain. Kalau ada marga Al-Idrus, Al-Attos, Al-Haddad itu dari Sayyidina Husain. Panggilannya biasanya Habib. Kalau Sayyid itu atau Syarif itu biasanya dari Sayyidina Hasan. Syarif atau Sayyid atau Syekh ya, kayak Syekh Abdul Qadir Jilani, Sayyid Muhammad itu yang itu juga dari Sayyidina Hasan, Syekh Abdul Qadir Jilani, terus Sayyid Muhammad ini Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki itu kan juga dari jalur Sayyidina Hasan. Yaitu Habib Sa'ad itu dulu di Tarim, terus setelah beliau banyak belajar di daerah Tarim, terus beliau pindah tempat itu ke daerah Aden. Kalau nanti sampean ngecek daerah Hadramaut Yaman itu ada beberapa tempat, ada Aden juga. Beliau ke Aden, tapi di Aden itu adalah waktu itu masuk komunis di Yaman itu. Dulu Yaman itu pernah dijajah komunis sampai lama kan. Itu termasuk Habib Sa'ad itu sempat ditangkap dan dipenjara. Kira-kira sekitar 3,5 tahun atau 4 tahunan itu di penjara. Loh, di penjara itu beliau ngapal ke Quran sampai selesai. Ya no, berkait beliau di penjara nggak punya kegiatan, akhirnya dibuat ngapal ke Quran itu. Beliau termasuk ulama ahli qiraah. Kalau di Yaman itu teman-teman saya yang alumni Yaman itu saya tanya, banyak yang cerita bahwa beliau itu juga ngajar jenis setoran, menerima setoran Quran itu qiraah sab'ah juga. Jadi nggak hanya ulama ngalim sisi keilmuan, tapi Qurannya juga beliau. Tidak hanya keilmuan kitab-kitab, karyanya juga banyak. Karyanya itu hampir 100-an, 70-an lebih itu karya-karya beliau. Ada ini kitab An-Niyat, ada yang Kaifa Takunu Ghaniyan itu juga, bagaimana kamu jadi orang kaya itu, cara-cara jadi orang kaya itu. Banyak karyanya dan bagus-bagus, tulisannya itu bagus. Tapi beliau itu jarang khutbah, jarang memberikan mauidhah hasanah, itu jarang, malah kayaknya nggak pernah mauidhah hasanah. Tapi di balik layar karya-karyanya itu hebat. Jadi ada ulama itu ada jenisnya yang ngomongnya enak, ceramah itu kepenak dirungokno, mendidik orang lewat dakwah-dakwah beliau langsung. Ada yang ngalim hebatnya dari sisi tulisan, karya-karya. Ada yang nggak khutbah, yang nggak ngarang kitab, tapi mendidik santri jadi wong, orang-orang besar. Itu kayak Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attos yang punya Rotib Al-Attos itu kan nggak punya karya tulis itu kan, beliau hanya punya Rotib Al-Attos itu ya kan. Tapi beliau punya murid yang hebat, yaitu Habib Abdullah Al-Haddad itu, Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad yang punya Rotib Al-Haddad. Habib Abdullah ketika ditanya karyanya gurunya jenengan apa, karyanya itu saya ini jadi seperti ini, karya guru saya itu. Jadi karyanya dadekno murid, termasuk Habib Abdullah bin Umar Syatiri itu, Habib Salim itu juga guru nih Habib ini, Habib Sa'ad itu juga nggak banyak karya, tapi mendidik santri itu jadi banyak yang jadi wali kutub. Kayak Habib Abdul Qadir Al-Faqih Malang itu, Maulana Al-Habr itu kan, itu juga santri ini Habib Dua Syatiri. Itu nanti ada jalur keilmuan. Kalau mahasiswa saya itu yang IAT, tapi
itu saya kasih sanad keilmuan sampai Kanjeng Nabi, itu lewat jalur ada Habib Abdul Syatiri, nanti nyambung ada mu'alif kitab I'anatul Thalibin Syekh Abu Bakar Sato, itu jalurnya jalur keilmuan ke sana juga ya. Itu kutub itu ya, wali kutub dan beliau ini ngaji sama ya beliau itu Habib Sa'ad ini. Jadi karya tulisnya yang hebat-hebat ya. Kita mulai, kita baca mukaddimahnya, tabarukan dulu mukaddimatul mu'allif ini. Bismillahirrahmanirrahim. Muqaddimatul mu'allif, muqaddimah pendahuluan dari mu'allif. Alhamdulillah sekabehane puji lillahi ku kagungane Allah Rabbil alamin kang mengerani wong alam kabeh. Wa shallalan muga-muga paring tambah rahmat takdim sapa Allah Gusti Allah, wa sallamalan keselamatan, tambah keselamatan ala sayyidina Muhammadin ing atase bendera kita Kanjeng Nabi Muhammad. Kalau wasalla itu nanti wasallama ya kan. Ini perlu diperhatikan, ini rotok mambu nahwu gitu. Saya bahas nahwunya sidik-sidik lah. Jadi kalau baca sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, nanti belakangnya wasallim. Kalau sholla wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa baraka wasallam. Kalau sholli wa barik wasallim. Paham ya? Kadang orang yang salah dengar pe wasalla burine diwaca wasallim, ora pas. Sholla itu fi'il mandi, alasannya itu kan. Itu atofnya wasallama. Ya, wasallama atof ke sholla, ya kan? Itu harus sama-sama fi'il mandi ya. Sholla itu fi'il mandi, wasallama fi'il mandi. Kalau sholli itu fi'il amar, ya nanti kalau ada atof-atof di belakangnya itu juga harus pakai fi'il amar. Wabarik, wasallim, kan gitu. Kalau sholla, wabaroka, wasallama. Paham ya? Iya, untuk bahas nabu sidik. Biasanya nak muludan itu pas bulan Maulid nih, itu kan mau sholawatan ngono kuwi. Oh, ora bulan Maulid ah. Ustad-ustad itu kadang lu maca yo. Oh, ora pas sholli, kok burine wasalam ada kan. Ya ora dosa ya ora. Ora ngasih dosa ora, tapi kan yo itu kan fi'il mandi sama mandi ya kan, amar sampai amar maksudnya. Ya bukan Quran sih, orang rubah Quran kan. Tapi ora pas saya. Sayyidil Anbiya'i ya, saya lanjutkan. Sayyidil Anbiya'i bendorone pira-pira nabi wal mursalin lan para rasul wa ala alihi lan ing atase sahabate Kanjeng Nabi wa sahabilan sahabate Kanjeng Nabi ajmaina halis kabehane. Ya ini mukadimah lah biasa, bismillah, alhamdulillah, sholawat ya. Sono kuwi dengan berbagai dalil. Sampai nak maca kitab-kitab syarah itu kan ono penjelasane. Kudune ya dikawiti bismillah, dikawiti alhamdulillah, dikawiti sholawat kan. Oh nak ora ya. Nak ora dikawiti itu kullu amrin dibalen la yubda'u fi bi bismillah fa wa aqta fi riwayatan abtar fi riwayatan ajdam hadis kan ngono. Ngono sing redaksi alhamdulillah wedhe kullu amrin dibalen la yubda'u fihi bil hamdalah ono sing ngono. Oh bil hamdi apa bil hamdalah itu kan. Nah, itu redaksinya kan. Pokoknya semua amal baik nak dimulai dengan bismillah itu kurang barokah kan. Enggak dimulai dengan hamdalah ya ngono. Itu dalile biasanya. Sampean buka ning ngene sarah-sarah kayak sarah I'anatul khasiyah itu kan. Di I'anatul Thalibin di Baijuri itu kan ono penjelasannya. Amma ba'du. Ya. Fil bad'i ing dalam kawitan Ahmadu muji sapa ingsun Allah ing Gusti Allah Subhanahu wa taala hale maha luhur maha suci subhanahu hale maha suci Allah taala maha luhur sapa Allah alama ing atase perkara barang atau perkara waffaqoni kang paring taufik sapa Allah ni ing ingsun wa aanani lan nulungi sapa Allah ni ing ingsun fi jam'i hadal kitabi ing dalem ngumpulake ikilah kitab, nyusun ikilah kitabe jenenge an-niyat, lo jamak beberapa niat. Nah, nanti isinya ya nerangno niat, ono niat mam ya, niate makan, niate minum, sampai niate ngopi, niate ngeleh bareng pas ra kuat mangan itu niate kepiye. Ya mahasiswa lagi ngeleh ning kampus pas ra ndedit wis iki ngeleh iki diniati bentuk ganjaran ngono. Dan lain-lain. Ya, itu ada niatnya semua nanti.
Sing inti ya ono sing biasanya dadi loro-loro niate ngopi ngene piye niate ana niate ngopi. Bahkan ngopi kok hadroy. Kalau di YouTube Ma'arif di ngaji saya itu kan, tapi nggak tak sampaikan itu hadroy. Ya aku rada guyon. Nah, pengen hadroy itu dungane ya moro lah dolan-dolan gitu. Itu nanti ada hadroh kanggo ngopi. Sadurunge ngopi ya maca hadroy, Fatihah itu ono dungane. Kalau di sini hanya niatnya ngopi piye. Ada itu. Kan yo itu perkara sing biasa genjagong tapi ternyata ana kitabe berarti. Ana dalile. Waladi landat utawi dat as'alu nyuwun sapa ingsun ayat alahu supaya ndadekake sapa aladi ing kitab iki makbulan iku den tampa den trima ing dawuh ing dalem ngersane aladi iki menika Gusti Allah mugi-mugi kitab iki ditampi Gusti Allah gitu. Dungane ngono. Jadi wong ngarang kitab ngono iki. Iya jane memang nomor 1 padha ngarang kitab pun niate. Wis rada abot. Ya saya proses juga ngarang kitab itu yang kitabku yang baru itu kan. Kitab Arisalah Al-Anikah de nota niat itu sing angel. Biasanya wong ngarang kitab pun niate pertama biasanya ya engko ben payu didol bareng ngono kuwi kan. Wong ngarang buku bareng kan nanti dikomersilkan. Yo ora dosa sebenarnya. Tapi kadang rada ngurangi barokah mungkin katanya. Ya ono sebagian ulama yang ngarang kitab itu ya memang ono niate. Kayak ceritanya Mbah Bisri karo Gus Dur itu ya juga ada yang niatnya ya sebenarnya nggak dosa. Tapi kalau ulama-ulama dulu itu memang ulama-ulama dulu itu banget ikhlasnya itu. Kayak ceritanya sampean pernah dengar yang ngarang kitab Jurumiyah itu kan, yang ngarang kitab Jurumiyah itu kan beliau itu punya istri hampir sama dengan Imam Sibawah ceritanya. Istrinya jarang disentuh terus fokus ngarang kitab ya, terus beliau pas ke pasar kitabnya dobong kabeh itu. Imam Sibawah kan ngono terus istrinya dipegat. Imam Jurumiyah itu juga yang ngarang Jurumiyah itu juga gitu. Dibakar semua. Beliau ngarang kitab terus nulis kitab Jurumiyah itu. Itu setelah ngarang kitab itu diuncalno ning laut. Pas nguncalno ngene ya Allah Gusti cara Jawane. Nak panji kula niki jenengan tampi kitabe niki sebagai amalan kula kok panji kula ikhlas keranten panjenengan kitab niki mboten bakal rusak diuncalno padahal zaman dhisik nak nulis kitab iku ora diketik kaya ngene kan nak diketik ini kan rada angel blobore zaman dhisik nggo pencekrek iku nak sing mondok sampean sing mondoke zaman dhisik lho ketok kuno ketok tuwik tapi dengan akhirnya secara usia wong saiki mungkin yang pondok jarang nggo pencekrek gitu ya kan tuku pulpen cekrek terus tintane iku watos ana kotak bareng diparut sik banyu wis diwadahi ngene cilik nek ape nulis ditelupno terus nulis celupno neh nulis iki jangan dhisik aku menangi ini zaman yang pondok akhirnya kita tuwik ngene iku celupno iku nek angger kena banyu sithik langsung blobor wis lha iku zaman dhisik ngono kuwi Imam sing aran Jurumiyah kuwi iku tulisannya pencekrek ngono kertas iku wis dadi kitab Jurumiyah terus diuncalno ning laut. Itu ternyata tutuk pinggir garing. Ditemokno wong garing. Saiki kitab Jurumiyah manfaate. Kabeh wong belajar nahwu. Dasarane mesti Jurumiyah. Gunakno kitab Jurumiyah kabeh. Ora ning Indonesia tok, ora ning Yaman, ning Mekah, ning Malaysia, ning India iku nak ngaji nahwu awalan mesti gunakno Jurumiyah. Itu banget manfaatnya ikhlasnya sampai ngono. Ana neh kitab sing keramat itu Futuhatul Makkiyah itu, tapi gini Ibnu Arabi. Imam Ibnu Arabi tapi rada kontroversi kan ana ulama sing tidak membolehkan membaca kitabnya karena wis makomnya dhuwur. Kitabnya kadang tulisan-tulisan beliau itu posisi jandep nak nulis kan. Kasyaf itu kan. Nak sing ilmunya urung dhuwur urung tingkatannya aja maca iku kan ana sing ngono ulama itu memberikan peringatan. Tapi kitab itu Futuhatul Makkiyah itu setelah beliau ngarang kitab itu kok dhuwur Ka'bah. Beliau waktu itu hidup di Mekah kok dhuwur Ka'bah ya Allah nak jen kitab kula ikhlas le ngarang. Kitab niki jauh toh ra bakal rusak tidak tersentuh air. Padahal masa itu Mekah itu hujan, sering hujan terus anginnya banter. Lah kitab zaman dhisik urung dijilid ngene iki ya. Ijeh kertas rupa kertas ditumpuk angger. Ya ora ana staples.
Sanggir lembar-lembaran ditumpuk terus dekok dhuwur Ka'bah. Itu sampai 1 tahun. Dijarno 1 tahun, wayah iku musim hujan, angin banter. Setahun dijipuk ijo itoh. Ora kalong kertase yo kena udan yo ora teles. Keramat itu. Iku nak kitab-kitab keramat dhisik. Iku rada angel iku nak kitabku maca celupno kulah kan. Kitab tulisanku celupno kulah blubur kabeh ta. Turun keramat soalnya latihan menuju keramat tuh. Saya nak hujan macam di hujan-hujan kan dhuwur kenteng. Yang tulisan saya berat. Ya saya lanjutkan. Ini zaman dhisik ono mesti wis muga-muga ditampi Gusti Allah ngono donga-dongane muallif kitab. Wa min fadlillah wa karamatihi lan iku wa min fadlillah lan iku setengah saking fadhole Gusti Allah, anugerah Gusti Allah, karamihi lan lomone Gusti Allah, anturjima kemuliaane Gusti Allah, anturjima utawi yen to den terjemahake utawi yen to iki den terjemahake apa hadal kitab ikilah kitab ila khamsi lugoten maring 5 bahasa mukhtalifaten kang beda-beda. Anugerah Gusti Allah saking sebab anugerah Gusti Allah kitabku iki wis diterjemahno menjadi 5 bahasa. Iku dawuh muallif. Jadi iki kan bahasa Arab terus diterjemahno bahasa Indonesia wis ono dan padahal kitab lagi kan wis ono terjemah bahasa Indonesia, mungkin bahasa Inggris, bahasa apa nih sampai 5 bahasa. Padahal beliau yo jarang di luar negeri, ora dakwah ceramah ngalor ngidul tutuk luar negeri. Ya ulama sing humul bahasane, ulama sing sering nyepi, menyendiri, menikmati kesendirian dengan Tuhan, dengan Allah, terus nulis beberapa kitab. Jadi nak terai wong keramat itu ngumpet ning kamar itu tetap terkenal maksudnya. Tetap terkenal biyo intinya kan wis ora tau li dakwah li sampai tutup mubeng dunya kayak ulama-ulama model saniki kan. Iku terkenal kita wis sampai dadi gandrungi karena tulisannya apik. Karya-karya beliau diterjemahkan 5 bahasa itu. Walakolan nemu Iqbalan. Oh Iqbal ya Mas Iqbal. Ini namanya Mas Iqbal. Iqbal itu bisa dimaknani sambutan iso atau laku atau laris. Sampean laris ya Mas Iqbal. Laris ya, agak sing seneng ya. Iqbal gitu. Kabiron kelawan banget, banter gede. Jadi diterima sangat diterima. Laku keras lah bahasa Indonesia ini. Laku keras kita pikir fit dakhili ing dalam negeri wal khariji lan luar negeri. Berarti di Hadramaut, di Yaman dan di luar Yaman. Jadi kita pikir sangat laris sekali ya Mas. Ya goro-goro iku waqad dafa'ani lan maringi ingsun dalika apa mengkono-mengkono iku mawila top ihi maring nyetak kitab iki, maring nyetak kitab hadihi iki yang ngono redaksine ana sing marrotan saniyatan, ana sing nggenku kitabku hadi top'ah as-saniyah. Iki cetakan yang kedua. Ana sing gunakno redaksi marrotan ngene sampean padha ya, padha iki. Hadi top'ah as-saniyah padha. Gara-gara mau penerimaannya sampai koyok ngono, sampai wong du seneng nerjemahno 5 bahasa di dalam negeri dan luar negeri sangat diterima. Akhirnya yo tak cetakno iki dicetak untuk cetakan yang kedua dengan berbagai kan sebenarnya kita pikir direvisi ya berkali-kali ngono kuwi. Karena kadang cetakannya beda, kadang tulisannya wis beda. Makanya butuh guru ngono kuwi. Kita pikir ya tuku kitab wong nek wis ngalim wis iso maknani tuku kitab diwaca dhewe, tapi kadang nek ora ana gurune kan salah tulisan sithik ini kadang ora paham. Ya. Waktu Tabari lan diwilang-wilang dianggap top apa iki mau top ahsaniyah iku top atan ing cetakan musahhahatan kang wis ditasih ya munakahatan wa fiha ziyadatun ini wis dicetak ulang cetakan iki mau wis tak taskheh terus wis tak tambahi jerone ada beberapa tambahan ini yang kita pegang ini as'alu nyuwun sapa ingsun Allah ing Gusti Allah ayya umma ing yen to
ngumumi meratani bidzalika kelawan iki mau ya annafa ing manfaat wal khairan keapian. Jadi dongaku wis muga-muga manfaate kitab iki wis sumrambah ngumumi wis ngendi kebaikan manfaate akeh muga-muga kan. Terus beliau ngutip hadis Kanjeng Nabi, fa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Dasare kitab iki kan iku. Fa innal a'malu mongko sak temene amal, pira-pira amal angin pestine ngono kiye-kiye nak maknane. Pira-pira amal iku kelawan niat. Ana sing maknani ngene. Hadis ki ora kok pira-pira amal iku kelawan niat ora, tapi akeh ganjaran. Fa innal a'malu binniyat. Akeh ganjaran iku binniyati kelawan akeh niat. Akeh ganjarane ngamal lho. Akeh ganjarane amal iku tergantung akeh niat. Kadang iku amale siji tapi nak niate wakih ganjarane wakih. Ana sing amal nak sing wis lumrah kita sering denger sih amal mubah, penggawean mubah iku iso untuk ganjaran. Ya kan? Contoh mangan itu kan mubah, ngombe niki ya mubah. Ya. Tapi ana niate mau ngopi ngono iku diniati. Arep niate guys nek kita pikir untuk dadi amal ibadah, amal soleh. Turu wae turu. Iku mubah terus kepenak ora turu. Nak reti niate iso dadi ganjaran. Turu awan. Engko diniati engko bengi ben iso tangi tahajudan kan untuk ganjaran. Wah. Iku untuk ganjaran. Nak ning gene zubat itu kan safatu zubat nadome kan. Sing bagian kan lakin idana wa bi aklihil kuwali taatillahi lahu maqat nawa. Mangan wareg niate engko ben kuat kanggo taat ning Gusti Allah. Jadi mangan ae. Niate kan engko ben kuat aku le ngaji. Barbarane kakan mangan mah ngantuk le ngaji. Nah itu untuk ganjaran mangan. Malah neh ning gone usul fikih wae. Babul usul itu apa kitab itu iku ya lubul usul ya lubul usul lah ini kono iku ana keterangan perkara mubah itu sebenarnya enggak ada perkara mubah sing ngandekno itu gak ono nerangno atarku itu pas jelasno atarku ninggal itu ninggal perkara iku iso dadi untuk ganjaran contoh ngene kono dicontohno iku wong turu bengi turu iku hakikatnya bukan perkara mubah tapi iku dadi ganjaran sebab dengan adanya tidur sing mubah iku mau dia mestine ninggal jagong ninggal gibah iku dadi ganjaran maksudnya jadi perkara mubah itu sebenarnya nggak ada iku nak malaikat gelem nyatet ngono kuwi ganjarannya berubah iya kan jadi kita turu sewengi iku catetane ora kok wong iki Kang Arifin nglakoni perkara mubah turu terus ora diganjar kan ora ngono catetane kan ora ngono tulisane Kang Arifin bengi iki turu ya kan turune iku akhire nyebabno ndeke gak sida ngobrolke wong gak sida ngibah ya kan ndeke turu kawit bar maghrib akhir malam minggu akhirnya gak situ kencan catatannya kan ninggalno maksiat kencan kan ora kok ditulis perkara mubah turune ora tapi gara-gara turu keturunan ras itu akhirnya jadi ganjaran ya ning gone lebul usul itu wis ngono kuwi lah nak umat Kanjeng iki termasuk rada mambu kekhususan bareng umat Kanjeng Nabi Muhammad ngono wis paling penak wis turu nih dadi ganjaran ya turu terus perkara mubah diniati apik ya dadi ganjaran jadi sebenarnya luruh ganjaran ini nak ngomong ganjaran tapi akhirnya kan luruh ganjaran wis kepenak pol ora ndung kudu mari masjid iki ora ngendon-ngendoni kole dikira ngendon-ngendoni sing mangkat nang masjid nang musala orang ya ampun salah paham para pemirsa ampun salah paham tapi luruh ganjaran omah tengok-tengok
iku iso entuk ganjaran wakih iso. Nak ngerti niate. Kita tahu niatnya itu seneng omah ganjaran wakih. Itu bisa. Jadi nyari pahala itu ya tidak hanya wong sing ning masjid tok, sing salat tok, itu enggak. Banyak jalan menuju Roma gitu. Banyak jalan menuju ridho Allah ya. Banyak jalan menuju ganjaran misalnya. Nak sing diluru ganjaran. Ya akhirnya nak cara Rabi'ah Adawiyah yo hitungane wis ora patek ikhlas jane. Nak Rabi'ah Adawiyah itu ibadah ya wis ora mikir ganjaran wis kurang Gusti Allah. Pernah dengar kan sejarah Rabi'ah Adawiyah itu kan ceritane sampai mubeng daerah Baghdad itu kan nggawa geni ambek nggawa ember kiwa tengen ya Rabi'ah Adawiyah wali wedok itu nggawa geni oncor geni kuwi sing siji nggawa banyu pas ditakon lha apa muter-muter nggawa banyu ambek geni jawabane kan aku munggani iso iku pengen ngobong swarga tak obong terus aku munggani iso nggawa banyu iki neraka tak siram ben adem lha apa lha wong kayak ngono lapo jawabane wong donya iki ngamal kok do wedi ambek neraka do pengen tok swarga iku ora ikhlas ngendikan Rabi'ah Adawiyah nek ikhlas ku kena Gusti Allah wis gak mikir neraka gak mikir surga iku surga pengen tak obong neraka pengen tak gebir banyu ben wong ngibadahe ora mikir swarga ora mikir neraka mikire mung ridhone Gusti Allah iki tingkat tinggi nah iki tapi nak setidaknya kita ya wis salat pengen mlebu swarga wis ora apa-apa ikhlas lah iku wis ikhlas ya tapi ikhlas yang ya mau nak pengen luwih dhuwur ya ora mikir swarga neraka ora mikir ganjaran walaupun iki mau diniati untuk ganjaran tapi wis iku urusane Gusti Allah lah ya wis iku wis diurus Gusti Allah masalah ganjaran ya selanjutnya iki wa inna malikul limri manawa semua orang itu tergantung dari niatnya waman futiha waman tahu sapane wong futiha pirang menit wong waman tahu sapane wong futiha pirang menit lho wis gulis ya futiha kang dibuka sapa man ala nafsi ing atase atine apa ing atase awake wong apa babuniyatun apa lawange niat sholihatin kang bagus fatahawahu mongko buka sapa Allah lahu maring man sabina ing 70 baban apane lawang min abwabit taufiki saking pira-pira lawange taufik pituduh petunjuk taufik dadi sapa wonge sing dibuka lawange niat siji sing apik sapa wonge oh ngene ora futiha dengan waman fataha ala nafsihi ngono oh ya maca ini anu dirasakno ora patek penak oh ya waman ta sapane wong fataha iku buka sapa man ala nafsi ing atase awake dhewe iku awake dhewe man dadi gelem buka kanggo awake babani niaten ing siji lawange niat ngono ya iki salah sak harokat maknane beda adu kan mau kan babu aku maca tak kira nek ibul fa'ile futiha waman futiha waman fataha ala nafsihi babaniyatin sapa wonge sing gelem buka sampeyan gelem buka pintu niat siji sing apik gara-gara buka niat siji ku mau mongko sampeyan iku dibuka ke Gusti Allah 70 lawange taufik. Jadi gara-gara niat apik siji, sampean gelem niat apik ae siji. Iku engko dibukake 70 pintu taufik. Ngono maksudnya. Nah, niki mukadimah saking muallif Al Habib Sa'ad Al Hadrami tulisannya. Hadramaut Yaman. Ya, besok kita lanjutkan mukadimah tok Mus. Suwi lumayan, Mus. Besok kita lanjutkan an-niyatus sholihah. Ini ada beberapa hadis niat sing apik. Ada ada beberapa hadis ono sing hadis itu sampai wonten sing hadis sing man hamma bi hasanatin itu loh. Ini nanti juga ada penjelasannya. Wong lagi duwe kerentek pengen nglakoni apik ae. Iku wis diganjar. Burung sampai nglakoni iki. Iku wis untuk ganjaran.
ya contohnya wah aku nak mulai apa yang jajakno kancaku wah kamu mah iku kan wis duwe niat wis duwe karep lah wis diazem pengen engko mulai apa nekokno nasi goreng kancaku dumadaan perjalanan duitnya hilang tiba wis bareng terus masih dijajakno iku lho wis entuk ganjaran iku wis ditulis malaikat wong iki jajakno ngono Kang Arifin wis jajakno kan tulisannya padahal ra sido kan ora ngerti wong lagi ning hati kan contohnya ngono besok kita lanjutkan, semoga ada barokah manfaatnya. Cukup sekian, bagi yang mengikuti ya bisa dicari kitabnya lah sambil nyimak yang sing diring gadah gitu. Kitabun Niat, kalau kitab Khosois itu banyak yang punya, kalau ini kan belum. Oke, terima kasih. Apabila ada kekhilafan mohon maaf sebesar-besarnya. Jangan lupa subscribe. Jadi lupa kalau ngaji-ngaji itu kan kalau pakai YouTube ya mestinya sing melu ya di subscribe, like ya. Kalau komen juga lebih baik, malah ada komennya biar kanggo masukan-masukan ke depannya biar lebih baik. Semoga bermanfaat ya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.